Helo, fy enw I ydy Elliw Jones Evans ac dwi'n prentis newydd marchnata a cyfryngau cymdeithasol y Cyngor Gwynedd i byw yn iach. Dwi gyda cyfrifoldeb o ddiweddaru'r wefan drwy greu blog a chwanegu unrhyw ddigwyddiadau newydd arno. Dwi'n mwynhau fwyaf dylunio a chreu post a fideos ar gyfer ein cyfryngau cymdeithasol gan fod yn cael bod yn greadigol sydd yn llawer o hwyl. Dwi wedi cael llawer o waith i'w wneud ers dechrau'r swydd, megis mynd o gwmpas ganolfannau i gyfathrebu gyda cwsmeriaid mwyn hyrwyddo mwy o bobl i ddefnyddio ein cyfleusterau. Hefyd dwi'n cyhoeddi digwyddiadau, newyddion a gwybodaeth canolfannau ar gyfer byw yn iach drwy ddefnyddio cyfryngau cymdeithasol megis Facebook, Twitter, Instagram a Snapchat. Mae hyn mewn ffurf post, stories neu fideos byr mwyn annog a dynnu mwy o gwsmeriaid.